Excuse me. Come gwaan inna yuh bed and stop rearrange mi things dem. Hello. Hello, sir. Sir. Excuse me. Royce. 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 Listen, likkle bwoy, likkle bwoy. Likkle bwoy. Hello. You. Sir. Yes, you. Mi a chat to you. Come gwaan inna yuh bed. Royce. This man yah need fi gwaan a him bed. A 10:34. Hello. Mi just fold up mi clothes dem and put, no, mi nuh put them back. Sir, sir, how about this? How about mommy talk to you nicely? Excuse me. Excuse me. Thank you. Come on, let's go to bed. Bedtime? Bedtime. Come on, bedtime. Come on, here. Here. Good, Royce. Good, Roycey.